Wahai angin, sampaikan salamku pada Laila. Tanyakan padanya, apakah dia masih mau berjumpa denganku? Apakah ia masih memikirkan diriku? Bukankah telah kukorbankan kebahagiaanku demi dirinya, hingga diri ini terlunta-lunta, sengsara di padang pasir gersang. Wahai kesegaran pagi yang murni dan indah, maukah engkau menyampaikan salam rindu pada kekasihku? Belailah rambutnya yang hitam berkilau untuk mengungkapkan dahaga cinta yang memenuhi hatiku. Wahai angin, maukah engkau membawakan keharuman rambutnya padaku sebagai pelepas rindu? Sampaikan pada gadis yang memikat hati itu, betapa pedih rasa hatiku jika tidak bertemu dengannya, hingga tak kuat lagi aku menanggung beban kehidupan. Aku merangkak melintasi padang pasir, tubuh berbalut debu dan darah menetes. Air mataku pun telah kering karena selalu meratap dan merindukannya. Duhai semilir angin pagi, bisikan dengan lembut salamku. Sampaikan padanya pesanku ini. Duhai Laila, bibirmu yang selaksa merah delima mengandung madu dan memancarkan keharuman surga, membahagiakan hati yang memandang. Biarkan semua itu menjadi milikku. Hatiku telah dikuasai oleh pesona jiwamu. Kecantikanmu telah menusuk hatiku laksana anak panah, hingga sayap yang sudah patah ini tidak mungkin dapat terbang. Berbagai bunga warna-warni menjadi layu dan mati karena cemburu pada kecantikan parasmu yang bersinar. Engkau laksana dewi dalam gemilang cahaya. Surga pun tertarik untuk mencuri segala keindahan yang engkau miliki, karena engkau terlalu indah dan terlalu berharga untuk tinggal di bumi. Duhai Laila, dirimu selalu dalam pandangan, siang selalu kupikirkan dan malam selalu menghiasi mimpi. Hanya untukmu seorang jiwaku rela menahan kesedihan dan kehancuran. Jeritanku menembus cakrawala, memanggil namamu sebagai pengobat jiwa, penawar kalbu. Tahukah engkau, tai lalat di dagumu itu seperti sihir yang tidak bisa aku hindari. Ia menjadi sumber kebahagiaan yang telah memikatku untuk selalu mengenangmu, membuat insan yang lemah ini tidak lagi mempunyai jiwa, karena jiwaku telah tergadaikan oleh pesonamu yang memabukkan. Jiwaku telah terbeli oleh gairah dan kebahagiaan cinta yang engkau berikan.
dan demi rasa cintaku yang mendalam. Aku rela berada di puncak gunung salju yang dingin seorang diri, berteman lapar, menahan dahaga. Wahai kekasihku, hidupku yang tidak berharga ini suatu saat akan lenyap. Tapi biarkan pesonamu tetap abadi selamanya di hatiku. Thank you.